Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан указдалди 2023 лагьай йис уьлкведа муаллимдин ва несигьатчидин йис яз малумарнава. Документдай якъин жезвайвал, ихьтин къарар педагогикадин къуллугъчийринни несигьатчийрин кӀвалахдиз кьетӀен дережа гунин макьсадар аваз кьабулнава. Дагъустан Республикадин кьилин прессадин къуллугъди хабар гайивал, Дагъустанда гьар йисуз несигьатчивилин виридалайни хъсан тежрибаяр лишандик кваз конкурс кьиле тухуда. И месэладиз талукь указдал Сергей Меликова 27 лагьай июндиз къул чӀугуна. РикӀел хкин, алай йис республикада образованидин йис яз малумарнава. Чна гьеле хабар гайивал, Дагъустандин кьил Сергей Меликова чи ватанэгьли генерал-майор Эседуллагь Абачеваз Украинадин махсус операцияда Лисичанск шегьер, адахъ галаз вири Луганский халкьдин республика азад авунин нубатдин везифа агалкьунралди кьилиз акъудун мубаракнай. Заз генерал-майор Гъилик Кавказдин векилрини къуллугъзавай тежрибалу, хъсан стратег ва ватанперес яз чида. Им чӀехи гъалибвал я, лагьанай региондин руководителди. Ингье гила Москвадай шад хабар. Россиядин Президент Владимир Путина викӀегь дагъустанвидиз, генерал-майор Эседуллагь Абачеваз, Ватандин вилик вичин хивевай буржи тамамардайла викӀегьвал ва игитвал къалурунай Россиядин игит лагьай тӀвар гуниз къалурнава. Талукь тир указдал уьлкведин кьили къул чӀугунва. Къейд ийин, им чи ватанэгьлидин лайихлувилер лап вини дережада аваз къейд авун я. Дагъустандин кьил Сергей Меликов Россияда Арабрин Сад хьанвай Эмиратрин посол Агьмад Султан Есса Аль-Джаберахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшмишвиле саналди тир кӀвалахунин мумкинвилер ва посольстводин делегация Дагъустандиз атунин месэлаяр веревирдна. За умудзава хьи, чи саналди тир проектар, гьа жергедай яз инвестицийринни, неинки республика, гьакӀ кьве уьлкве патални социальный ва культурадин хилера итижлубур ва менфятлубур жеда. Чна Ирандихъ ва Беларусьдихъ галаз алакъаяр тайинарнава. Гила Арабрин Сад хьанвай Эмиратарни чи партнёрар жеда. Республикадин международный саналди тир кӀвалахар гегьенш хьуни шадвал кутазва. Къецепатан уьлквейри чи продукциядиз итиж ийизва, логистика вилик физвай кар алай регионрикай сад яз гьисабзавай Дагъустандин мумкинвилерикай лагьайтӀа, вирида ачухдаказ лугьузва, кхьизва Сергей Меликова вичин телеграм-каналда. Мукьвал вахтара Дагъустан Республикадин Силисдин управленидин руководитель Анатолий Шуров вичин къуллугъдин рекьяй цӀийи кӀвалахдай чкадал, Ярославский областдиз рекье гьатда. Идан гьакъиндай Мирмолдин сайтда хабар гузва. Дагъустандин кьил Сергей Меликова обществодин ва государстводин итижар виридалайни вине кьаз хьайи Шурован лайихлувилер къейдна. Анатолий Петрович, Дагъустанда намуслувилелди кӀвалахунай квез чухсагъул. Куьне гражданрин конституциядин ихтиярар ва азадвилер хуьнин, чи уьлкведин хатасузвал таъминарунин ва ихтияррин къайдаяр мягькемарунин карда регьят тушир везифаяр агалкьунралди гьялна, лагьана Сергей Меликова. Дагъустандиз муниципалитетри туристический инфраструктура вилик тухун патал 60 миллион манат пул ахъайзава. Туризмдин ва халкьдин сеняткарвилерин рекьяй министр Эмин Мерданова къейдна хьи, и такьатар муниципалитетри чпин арада пайда. Министрдин гафаралди, муниципальный образованийриз инфраструктура вилик тухун патал, майданар аваданламишун патал ведомстводи вири куьмекар гузва. Гъилевай йисуз и мурадриз 60 миллион манат пул чара ийизва. Тухвай конкурсдин бинедаллаз гьар са муниципалитетдиз 10 миллион манатлай гзаф тушиз. Эмин Мерданова и серенжем гъилевай йисуз кьилиз акъудиз башламишнавай цӀийи серенжем тирди лагьана. Ада гьакӀни къейдна хьи, 2022 лагьай йисуз санлай къачурла 100 миллион манатдин кьадарда пул тешкилзавай проектар къалурна. Дагъустандин кьил Сергей Меликован тапшуругъдалди Дагъустан Республикадин зегьметдин ва социальный рекьяй вилик тухудай министр Абдурагьман Магьмудова, Дагъустан Республикада МВД-дин миграциядин месэлайрай управленидин начальник Мегьамед Мегьамедовахъ галаз санал Донбассдай катуниз мажбур хьайи хизандал кьил чӀугуна. Мукьвал йикъара абуруз Россиядин гражданство гунин гьакъиндай месэла гьялда. Яшамиш жедай чка жагъурунин ва 7 йис хьанвай Зоя мектебдиз тайинарунин мумкинвилеризни килигда. Махачкъалада кьуршахар кьуна Дагъустандин ва Белоруссиядин Федерацийри санал кӀвалахунин къарардал къулар чӀугуна. Идакай Дагъустан Республикадин спортдин ва физический культурадин министерстводин прессадин къуллугъди хабар гузва. РикӀел хкин, кьуршахар кьунай Белоруссиядин Федерациядин кьиле чи машгьур ватанэгьли, вичин ери-бине СтӀал Сулейманан райондай тир, грекринни римлуйрин жуьреда кьуршахар кьуна дуьньядин кьве сеферда чемпион, Белоруссиядин спортдин лайихлу мастер Алим Селимов акъвазна тамам са йис хьанва. Малум хьайивал, Дагъустандин ва Белоруссиядин кьуршахар кьунин федерацийри азаддаказ грекринни римлуйрин ва дишегьлийри кьуршахар кьунин жуьреяр вилик тухунин ва машгьурунин хилера саналди кӀвалахун, гьакӀни олимпиададин къугъунриз, дуьньядин ва Европадин чемпионатриз, международный акъажунриз гьазурвилер аквадайла, тренировкаярни сборар санал кьиле тухун, идалди кьве республикадин спортсменрин тежрибадикай менфят къачун пландик ква. Санал кӀвалахунин ва гьасиррал чи арада фадлай авай стхавилин алакъаяр чна къе чарарал къулар чӀугуналди тестикьарнава. Дагъларин уьлквединни Белоруссиядин арада сих алакъаяр гьеле СССР-дин девирда арадал атана ва Александр Медвед Федерациядин кьиле акъвазай вахтунда абур генани мягькем хьайиди къейд ийиз кӀанзава. Кьуршахар кьунин жуьреяр мукьвал гележегда вилик тухун патал чахъ санал кьилиз акъудиз кӀанзавай фикирар, проектар гзаф ава, лагьана документдал къул чӀугурдалай кьулухъ Дагъустандин кьуршахар кьунай федерациядин регьбер Гьайдар Гьайдарова. Адан гафарай мадни малум хьайивал, Белоруссиядин ва Дагъустандин арада мягькем алакъаяр хьайиди мадни а делилди субутзава хьи, турнирра ва санал кьиле тухуз хьайи сборра иштиракун патал яргъал йисара делегацияр чинай Белоруссиядиз фена, анайни Дагъустандиз атана. Идалайни гъейри, Минскда Александр Медведан гьуьрметдай кьиле тухузвай Гран-придиз Россиядин хкянавай команда квачиз, кьилди Дагъустандин командадизни иштиракдай мумкинвал гьамиша гайиди я. Дагъларин уьлкведин хейлин спортсменриз Белоруссиядин хкянавай командада иштиракун патал теклифайдини, адак кваз кесерлу акъажунра виниз тир нетижаяр къазанмишиз алакьайдини къейд тавуна жедач. Алим Селимова спортда мягькем камар Дагъустанда къачуначтӀани, дуьньядин чемпионвилин тӀварар ада кьве сефердани Белоруссияда къазанмишна. 1 лагьай июлдилай Кьиблепатан Дагъустандин футболдин лига башламиш хьанва. Адан кьилин спонсор ва тешкилатчи Мегьамед Ярагъидин тӀварунихъ галай мергьеметлувилин фонд я. Мадни мергьеметлувилин «Лекки» фондуни чемпионат тешкилунин рекьяй, Кьиблепатан Дагъустандин фирмайрин сагьибри спонсорвилин куьмекарни гуда. Дагъустандин футболдин лигадин пишкешрин фонд 100 000 манатдилай виниз я. Кьиблепатан футболдин лигадин тешкилатчийрин гафаралди, гуьгъуьнин йисара лигада иштиракзавай командайрин кьадар артух, гьакӀ пишкешрин фондни чӀехи жеда. ЦӀи ругуд командади иштиракзава. Малум хьайивал, чемпионат вад гьафтедилай гзаф вахтунда кьиле фида. Гьар гьафтедин жуьмя, киш ва гьяд йикъара са тур кьиле фида. Сад лагьай турдин къугъунра 1, 2 ва 3 лагьай июлдин йикъара талукь тирвал Къуйсун — Кьепӏир, Миграгъ — Белиж ва Хив район — СтӀал Сулейманан район командаяр къугъвана. Къугъунар Къуйсунрин хуьруьн кьилин стадиондал кьиле фена. Гилийрин хуьруьн стадион резервда ава. Дагъустан спортдин уьлкве я. Ина аялар лап гьа гъвечӀи чӀавалай спортдал рикӀ алаз вердишарзава. Чпихъ са кьадар дережаяр хьайи спортсменри гележегда тренерар хьана, чеб чи уьлкведин гьи пипӀе аваз хьайитӀани, аялриз спортдин жуьреба-жуьре хилерай вердишвилер гузва. Мумкинвал хьайила, абур неинки чеб кьилди, гьакӀ чпи вердишвилер гузвай гъвечӀи спортсменарни галаз хайи ерийриз хквезва. Ингье и йикъара вичин ери-бине Сулейман-Стальский райондин Кур хуьряй тир, амма яшамиш Сургутда жезвай жегьил тренер Нариман Гьажимегьамедов вичин тербиячиярни галаз хайи ерийриз хтана. Абурухъ галаз чи корреспондент Низамудин Магьмудов гуьруьшмиш хьана. Идакай адан репортажда. Чи райондиз Сургутда, Ханты-Мансийский автономный округда, Москвада жегьил спортсменар мугьмандиз атана, абуру ина спортдин зубарар ийизва, чпи чирвилер артухарзава, чи жегьилрихъ галаз юкьварар кьазва. Алай вахтунда абур авазва Кьулан СтӀалда алай еке оздоровительный комплексда. Къе гьабурухъ галаз чун таниш хьана. Гила чун кьисмет Урусатрихъ галаз алакъада тунва, Нариман стхадихъ галаз таниш жеда, мукьувай спортдин агалкьунрикай хабарар кьада. Чун 6 июндиз уже фейиди я аниз, Караман-6 лугьузвай база ава специально, гьам бывший Анжидин база тир, исятда гьана ава чӀехи база, спортивная база, центр спортивной подготовки. Вот, са къад юкъуз чун гьана хьана сборриз, гьана чун Новолакдиз фена залдиз, накьварар кьаз, ахпа гьана Джафаровский зал ава лугьуз са неделя гьаниз фена чун, ахпа са лап хъсан мероприятиедик акатна чун Махачкъала Спартаковский залда, атана президент Федерации Белоруссиядин самбода, Грузияда атана трёхкратный чемпион мираяр, Москвада атана, ини министр спорта Сажид Сажидов, вольный борьбада Гадисовар атана, семинар авай самбода, гьанани участвоватьна чна. Аялризни по воскресенье ихьтин выходной хьайила Сулакский каньонрални фена, Дербент къелеризни фена, ина Луьтхуьрел уже дагъларизни фена. Аялриз лап бегенмиш я, родителризни чна шикилар, видеояр рехкегъайла, лугьузва, къведай йисуз чунни аялрихъ галаз уже къведа иниз. Пуд тренировка ава чаз йикъа, 6:30 авайди аялриз подъём, къарагъна фена пробежка, зарядка авуна, хтана, позавтракали, уборка комнат, вири комнатар проверка авуна физвайди, ахпа 10:30 тренировка залда ава чаз. Ахпа мад обед, 1 час, 1 часдай къарагъна отдыхатьна, водаз сятда игровой, там, футбол или аялриз вуч кӀан хьайитӀа, гьакӀ пуд тренировка, тренироваться жез аялар. Вот, ибур чи первый сборар туш, хъуьтӀуьз чун Башкириядиз фена, шаз чун фейи тир, ну, Кучугуры, это Краснодарский край, под Анапой, 80 километров, Азовское море. Даже сам удивился, иниз и ученикри, родители, лагьана, Дагъустандиз физ хьайи чна аялар тагурда, масаниз чна тагурдач. Гьабурун разивал акурла иниз атун патал, ахпа аялар кӀватӀна са вацра къене, вири къачузвай билетар абур къачуна, ина чи Дагъустанда авай чи лезги стхайрини, Мирзехан тренер лугьуз гьана авай, гьадан лап куьмек гана чаз. Вот. Ахпа ингье иниз хтана чун Луьтхуьрел гьана. Гостиница куь кӀвале хьана? Луьтхуьрел. Чаз аквазва куь Махачкъалада и хуьрера виринра квез залар гузва, ида къалурзава квехъ галаз, специалистрихъ галаз, хъсан специалистрихъ галаз кӀвалах жезвайди, куь чизвайди. Чи Сургут шегьерда ихьтин самый чӀехи зал, Газпромовский зал, Сургуттрансгаз Газпром, управление спортивных сооружений Факел. Гьаниз кӀвалахал тренерри приглашатьна, гьанани кӀвалахзава. И жувазни гьана кьве зал ахъайна, арендада ава кьве зал, аялрихъ галаз гьана явашдиз кӀвалахзава. Зун гъавурда акьурвал, куьн Сургутда вирида чизвай кас я. Вирида Сургутдани чизва, даже ина авайбур гадаргай хабар кьурна, гьана гадайризни виридаз чизва. Ну, всё равно дзюдо спорт, это всё равно спорт объединяет, сад садаз всё равно чизвайди. Къуй куь кӀвалахда генани еке мумкинвилер квез ачухрай. Сагърай. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.